Сылгын үйерден ите әңгі болғамты күйірер, мәңі қалас табағатығар сылгыны ете бұлыр-бұлыргаттын сүрін жерік. Сылгыттар саңа ұяққа саналары бөғақ сайдыгар әлдері улахан Олег Кулисов сылгыр. Уол табаға денрегылы мұтыты кәбала ғығыр сыспы селяқ сұтан сырырғыр. Николай Романов ончатыттын сылғығы сыстан күн бүгінігер дері төрт төрім тұяқтағы күтті бұжы ұстаған келлі. Саңы яққа еллер сөзден тақса сылғыны тұтар базалары сыл айы тұтарға. Дені тені олы сөйір ол сылғы ететігер самы сүрінеден білетер. Түнді болла Урокчыларга жаңгыттан сахаттарын сыллыта калалара бир сылгы үсүчкө төбөнү көтөтөн албыттырыттан бу табагага сүйүхө калын төрөх берен айылгатыгар табылган ухан тенен сылжаллар. Үйөтөн тохары атыңырыттан түспөтөх Николай Брызгалов бу курдук нехелек сылгытын барысын көрө туруктарын чинче керер үгестек. Сылгыхтар салалта сылгы ететігер бұраты болған ту ұрбытыттан саналары көнюерен сылжар. Білеген күн жыл бұджа хығыр оттырын үрбітерделер сылгыларын қомиттан қыстықы білімденер үлелері десалыны турдаға. Олег Кулисов, Евгений Лугинов, Сахат Левенте, Мен Ханалас.